jotono no hambai mario, Khumpui TV ni wngwi nai nong bwskango twi phaijakha. Covid-19 ni je virus kaisa kotorma apni song sara biswa bepi nugwi tongna, khub bemar sitra. O bemar sitra wngmani pore je lockdown khaijakha, a lockdown je aswk din je lockdown, oboni pore bo chini mukchak rok wngthung, joto borok rok samung ma tangya, thik khe mai ma chaya, kwbangma, kwbangma jagao borok kwchai tongkha, abo apni song nukha na. Aboni bagwi no tini oro chwng phai nuk paikha Youth Welfare Society ni wngwi nai borok oro Kumardon para bai tei kaisa para o thangnani bagwi borok phailaijak. Chwng tabuk nukha borok o jaga o mairung packet khailaijak, berema packet khailaijak, apni song naidi. O borok bwswk khe nijini sak thariwi no welfare society wngwi tei kwbangma oro chubachu rwnai borok kwbangma tongo. O jaga tongo chini logi tini phai manjak phaikha apni song sini o advocate Amit Debbarma, tai chini Khumpui TV ni je owner Manas Debbarma bo tongo. Hinkhe tabuk chwng kisa kisa khe no satung jora o no borok no kisa jora nainai bong thani. Borok tabuk je omo o packet no biyang talangna nai tong, sabono rwna nai tong, tai bwswk o packet o tamo tamo rikha, bwswk rwna naikha abo chwng bong thani chwng khna lainai. Hingkhe puila ono chwng Khumpui TV ni owner Manoj Debbarma, bo bai chwng kok salainai. Hingkhe khulumkha sir, o je packet tabuk khlai tongmani abo biyang talangnaini bagwi, tai sabo tabuk omo sponsor khai tongo abo kisa sai khna. Abo Youth Welfare Society hinwi chini kaisa NGO tongo. Youth Welfare Society ni saktharmung bai chwng tini o uddog nahakha, hwnkhe oroni yang amchaini je local advocate Amit Debbarma, bobo chwngno chubai tongo. Hwnkhe chwng mo tabuk je Kumardon bai Chandramoni para, a para o condition ekdom hamya, hwnkhe a jaga o chwng je mansak chini je khomota tong aswk bai chwng chubai tongo, hwnkhe chwng mairung, hwnkhe berma, moso, som, hwnkhe alu, amtwi khe je chwng mansak, amtwi khe chwng chubana hinwi chwng tini o uddog nahai phaimani ta. Obo ki o welfare society ki sorkari bai kuno manjulaijak da na besorkari bai? Obo sorkari kuno wngkok kwrwi, obo ekdom chini je society ni chwng member rok, chwng je collection khaio chini wngkorni bai, abo baino chwng wngkok khaio. Ekdom kuno government funding kwrwi, abo chini nijini wngkok. Hingkhe o jaga tabuk mairung buchurok nukha, som buchurok, moso buchurok nukha, berma buchurok, abo buchurok khe kaisa poribar o bwswk rok khe kwlai tongo, abo mairung rok bwswk tongna o jaga? Emne chwng 5 kg khe mairung ri tongo, hingkhe berma 300, moso 200, hingkhe thok, hingkhe alu 1 kg, amtwi rok khe chwng ri tongo ta. Hingkhe norok nukha na chini Khumpui TV ni owner Manoj Debbarma bo sai khna rwkha, Youth Welfare Society ni wngwi nai tini o kotorma je samung, omo o samung belai kheno nangkukma samung, masa ya manwi yang tongo chini borok rok. O district ni apni chwng saiman bai na, o Ambassa side phaising rogo belai kheno samung tangwi chanani moto kuno poristiti kwrwi, lockdown bisingo khub ekta poristiti hamya haino omo o je Covid-19 je rog sitra omo biswa mohamari rog, chwng sotorko tongmani bisingo rajya sorkar chwng sotorko rwini lockdown khaimani bisingtwino tini o chwng chubachu khainani jora mankha, tai borok thani chwng nukphaikha borok o samung je kotorno borok bwswk jotoi aguk twlang thangmani chwng nokno phunugwi thangnai kisa kisa kheno. Jotono hambai. Lamsugu Khumpui TV nai tongnai mari kiching tei takhuk bukhuk songno chwng tabuk Ambassa amchaini Kumardon kamio phai sokphaijak. Tamoni bagwi hingkha khe chwng saimano sa gwnangwino tabuk corona virus eba Covid-19 no twiwi kebeng laijak eba Bharat ha kotor Naikolphangni dagimung bai lockdown saklaijak. Omono tei chini kami amchai, chini Tripura hasteni kami amchaio samung khlai, sal brum brum samung khlai chai tongnai lukurok samung ma tangyani bagwi teibo tong kesep wngwi tongnani chanani kesep wngwi tong, borokno chwng kisa phano chubaonani bagwi tini oro phai sokphaijak. Hwnkhe norok yango naimano, yango chwng borokno chubanani bagwi Youth Welfare Society ni NGO ni chubamung bai tini oro mairum, moso, berma, alu, saban tei thokrok borokno yapharnani bagwi phai sokphaikha, borokni khairogwi chubanani bagwi. Chwng o kami amchaini tongnai lukurok bai borokni tabukno o lockdown o borokni tong kesep wngwi tongmarokni borokni kothomarokno bo chwng khwnai nailaino borok bwswk jora tei o lockdown o birman wngwi tong. Hwnkhe o kami amchaini no bukhukjwk khoroksa tongo, chwng bo bai kok swngwi nailaino. Nini mung khe tamo wngkha? Suchita Tripura. O tabuk o lockdown wngmani bisingwi norokni o kami amchai rogo bwswk jora twi samung khaitani, thangtani, himtani bwswk jora twi kebengmung rok wngwi tong? Tok do wngkha abo samung khainai bo ma khaiya, aino nogo ma tong jalai khule. Nwng kami amchai rogo kunu bemar rok manjak jak atwi hai rok do tong hai khe kebo norokno naikin naina rok hwnwi pha phaikha bemar rok check khaina rok hwnwi doctor rok? Kono phaiya ko check khainai rok le. Chwng haino hai tei khoroksa okrajwk bukhukjwk bai kok sai nailaino. Nini mung khe tamo wngkha? Bindalota Tripura. Lockdown je saklaijakmani yagulo nokni kami amchai rogo kebo norokno phaiwi chubana rok hwnwi yak phologwi phano phaikha? Phaiya. Hwnkhe tini hai salo nokno chubana hwnwi mairum, som berma rok rwphaimani no twi khachungjak hai khe tom sana muchungno. Obo chwng machaya tongwi, obo chwng mankha hamjakha. Bok chwngno maya nangwi joto, maya nangwi doya nangwi chwngno khakamwi rw phaijakha, chwng koroi nungwi. Chwng obo, chwng maya nangjakha, khakamjakha, hamjakha chwng. Chwng tini oro phaisok phaikha Kumardon para, Ambasani. O jaga o phai nuk phaikha belai kheno khairokma singsa. O lockdown wngmani pore samung ma khaiya, tai kaham khe mai ma chaya, sori hamya rok kalaijak rok nuk phaikha. Tai o jaga chwng omo ni twi no tabuk parani chini da kotor, bo tabuk chwng bono swng nailainai je o parani poristiti rok tabuk bwtwi wngwi tong, o corona virus ni wngwi nai je lockdown wngmani pore bongni poristiti rokni obostha rok bahai tabuk bono swng nai chwng. Hwnkhe da kotor tabuk o para o je bwtwi obostha cholwi tong, o je corona virus phaimani pore je lockdown wngwi tongmani pore tabuk o parani borok rok bwtwi rok mai rok mui rok thik moto ma chai tong na samung tongmung rok ma khai wngwi tam bwtwi wngwi tong kisa sai khna. Mane tabuk chini Kumardon Rwajapara o mane je lockdown wngmani prai 20-21 din wngkha. Hinkhe chwng mane khub mane biyalo kalaijak, mane osubida wngwi tongo. Bazar bo thangmaya, prai chini Ambasa bai obono prai 17 kilometer rok kago Kumardon Rwajapara lama. Aba lama bo hamya. Hinkhe o bisingo chwng gari gura bo kono bebosta kwrwi, chini para bo kono gari bo kwrwi, gura bo kwrwi, kosta kwrwi. Chwng yathek bai hamwi thango, yathek bai hamwi phailaio, obo twi khe cholaio. Khe abar rang puisa bo kwrwi wng tongo chini yago. Abar mane 30 coupon kam khaimani rega, obo bo prai 1 mas ni upor wngkha. Mane koyek din ni bisingo tabuk prai 2 din, 3 din wngkha rang hammani. Obo habwi bo lalai maya wnglai tongkha, gari gura kwrwi manthokya. Hinkhe nogo jara mai kolnwi kolnwi tongnai rok, huk khanai rok, obo khai yago sugwi ma chalaio, hinkhe ino mel bo kono kwrwi, mane mai sungnai mel rok bo kwrwi. Hinkhe yago sugwi rasa moso koi chalaio, hinkhe horwi bo telang maya bazaro, hinkhe gari bo chwng maya wng tongkha, khub mane osubida. Hinkhe mairung mai kha bo kwrwi, mane emne dui tin poribar to ekdom nogo mairung kiyaphung kose kwrwi, mane mai machaya se wnglai tongkha, osubida. Hinkhe chini kono party ni hoite khe, mane chini BJP ni party ni hoite khe prai char poribar jono 4 kg khe mairung bagwi kalang thangpaikha. Obo to bai to kono ok sokya, obo to mane pura poribar bo maya. Hinkhe o dino prai 7 din rok wngkha, mane TSR headquarter ni bok jono nongo prai 40 poribar no jono 5 kg khe mairung bagwi kalangwi thangpaikha. Obo to rok la mankha aswkno. Hinkhe khub biyalo kalaijak chwng tabuk kam khaijak bo maya. Hinkhe nokdini bo nokhorjak chalai maya, bazar nogor bo thanglai maya, hinkhe ai laiphang rok chai tongo, mui kwthwng bo kwrwi, hinkhe hukni bo kono osubida, tabuk huk bo khai maya wng tongkha, kam kaijo bo manthokya, hinkhe nogorni nakhol maya, hinkhe sorkar bo sago nokdini ta nakhol di, bazar nogoro ta thangdi hinwi. Aboni bagwi para para mane chini nok nogo mane kaisa kaisa khai toini hamya khai toi hamyani manungwi abo khi ma tongo, khe khe lumjak rok bo tongo, charai rok, bura buri rok bo osubida wngwi tongo. Khe toini bagwi se sobse besi aro toini bagwi problem nanglai tongkha chwng. Mane bohang balai rok kalaio tabuk watwi kwrwi. Hinkhe toi kasak no manungkha hinkhe khitara jalai tongo, malaria rok wnglai tongo, tabuk charai masa mane fit chongwi tongkha, mane lumwi. Hinkhe obo osubida, hospital o bo thanani kono gari gura bo kwrwi, lama bo kasal. Aswkno mane chini para go akhoni biyal kalai tonglaikha preda. Hinkhe tini nokno o jaga o Youth Welfare Society ni wngwi je chubachu rok phaimani nok bwtwi ma tongkha. Chini Youth Society mane welfare ni mane chini kaisa chini Agartala chini sara Tripura ni kaisa committee borok phaiwi chwngno chini para go phaiwi manjak phaimani chwng chini belai belai mane hamjak mane bakha ekdom mane anando nangjakha. Bok mane tabuk chini no prai 42 poribar no chwng mairung 5 kg khaiwi, alu 1 kg, hinkhe thok 250, hinkhe bereman, hinkhe mosot, hinkhe sapan nakhe rwphaimani, chwng bongni hoite khe chubachu manmani, khob ani bakhago chini bura buri rok, bacharai rok, buri rok, basa rok anando nangjakha, hamjakha, bok jeto mane akhe pharimani, aro ayuk lokthong, aro mane bok shokti man wngthong, khomota wngthong, bongni je committee, bongni je party kaisa karak wngmani, obo ahai khe manmani chwng akhe, mane sara Tripura rajyoni mane khub nam wngthong bok, mane chwng mane kwrwi wngthong totoi prai tak tin poribar mairung kwrwi wngthong mane nogo. Mane bok tak mairung 5 kg phung mankhai, mane chanani bagwi khub mane akhangko punno wngkha bongni. Subida wngkha, hamkha, mane birat hamjakha chwng. Hwnkhe apni song nukha na, Ambasani Kumardon para o, o jaga o je COVID-19 corona virus ni je manjakmani wngmani pore sara world bebi je choli tongo je o je virus, aboni poriborte o chini Bharat o bo je babe obostha choli tongo, Bharat ni pore tabuk chini Tripura ha o bo phai manjak phaikha kaisa bwrwi manjak apni song saimano. Hwnkhe o lockdown ni je bondo ni je karone je babe mai masa yang tongo, borokno oro Youth Welfare Society wngwi phai manjak phainai borokno tini 42 poribar ja chukti hinwi rwphaimani bagwi Khumpui TV ni pokho wngwi borokno belai kheno hambai ma yapharo. Joto. Nogo kisa saban bagwi sui tonglai do. Kisa saban bagwi yak rok sui kwchwng khe tonglai di. Norok kaham khe chwng kaham. Erpore Keshab Mohan. Keshab bhai. Lorai to. Keshab Mohan pore? Erpore Onika. Oi, Onika bhai. Erpore Kapsi Rai. Hai, Kapsi. Hwnkhe chwng tabuk Advocate Sir Amit Debbarma bai kok sai nailainai o kami amchai rogo lukurokno mairum tei hati haba chubana phaimani o lockdown ni jora rogo. Hwnkhe puilano sir no hambai jora rwmani bagwi, hwnkhe sir tini ni salo je lukurok je lockdown o nokni ongkhorwi manya, samung khlai manya wngwi nogo achugwi ma tongbaimani chukjakya salo ajiwi salo chanai borokno chubana hinwi kami amchai rogo haimani. O kami amchai haima kamini mung tei khorok bwswkno mairum rok hati rok rwrwi yapharkha, omo kisa sai khwna. Obo Ambasa RD block ni bisingo kwlaijak, Boloram bisini Kumar, Chandramani tei Hydra Mohanpara. O jaga total 29 family tongo. 29 family ni bisingo 28 family no chukjaya biyalo klaijak. Ekmatro kaisa family simi se o jaga chakri khainai, o je 29 family ni moddhe. Ang hambai ma rio Youth Welfare Society ni adong rokno, borok o jaga o tongnai 29 family ni moddhe 28 family no mairum, berma, moso, alu, thok, saban chubakha. Tei borok sudu tabuk bai se ya, oboni swkango bo prai 5-6 mas swkang o para bono borok health camp tei chukjaya rokno ri chum rokbo bagwi kwlangkha. Bongni o samung rokno ang belai no bolaio. Tei bwskangni dino bo borok obo hai chukjaya Tiprasa dopha rokno chubai thangthung, ba borokno chubanani Kaitor teibo phan rithung, abono ani Kaitorni thani sanmung. Hwnkhe sir, paithago o corona virus je tabuk phaimani bithi bwrwi bo kwrwi bini, tei kami amchai rogo tongnai rok manjakha hwnkhe to amo belai no bemar kotor tei birman kotor kwlainai. Khe amono tei chini kami amchaini borok rok safety khe tongnani bagwi tamo khwlaina nang, omo chini Khumpui TV ni hoitini bisingo lukurokno tamo sana muchung? Ang tabuk jora je jagao thanani sujuk mankha, kubo kubui kok social distances chwng maintain ma khainai, kaisa bai kaisa chalri ma tonglainai, hai phano chwng hai social worker rokni bagwi hwnkhe bo belai no tough, karon chwng joto bai no thangwi chubachu khaina nango, hai phano jara kami amchaio tongnai rokno ang obono kok kwcharna muchungnai, norok kaisa bai kaisa hachalwi tonglaidi, tei sob somoi no baireo thang phaikha hwnkhe sabon bai yak suwi, sabon bai yak suwi tei baire thangwi chumui phaimani ri chum rokno jotono teisa kwtal khe sabon rok bai ri suwi eba jodi sabon kwrwi hwnkha khe ba satung rogo phano o ri rokno toniwi o rokni hoite yakaknani obono kaisa upai je chwng kaisa bai kaisa chalri ma tongnai tei chini sap sutra tongna nangnai. Obono ani Khumpui channel ni hoite chini Tiprasa dophani para amchai rogo tongnai rokno kobongmung. Hambai. Hambai. Hwnkhe aswk jora tei norok nukha na Khumpui TV nai tongnai takhuk tei bukhuk song Social Welfare Society ni NGO ni wngwi kami amchaio chukya tongnai chini Tiprasa takhuk bukhuk rokno mairum, som, berma, alu tei thok tei salbrumno yak suwi tongnani bagwi saban bo bakpha. Hwnkhe khe miya kubuni NGO rokbo chini Tiprasa dophani Tiprasa hamkraini bagwi kwbangma kami amchai rogo salo ajiwi salo chanai chini takhuk bukhuk songno chuba phaikha. Hwnkhe Khumpui TV ni ang lukurokno teibo koina muchungo, teibo chini nukhung chuknai, chakri khai tongnai, hai khe ba lukurokno chubana muchung tongnai rok bwskango agugwi phaiwi kami amchai hachwk bwlwngo tongnai chini Tiprasa lukurok ma chaya ma nwngya wngwi tongnai rokno yak phologwi chubanani bagwi. Ani mung Khumbar Debbarma, ani logi cameraman tong Prosenjit, tei norok salbrumno nai tongdi kaham tei kubuni koktwma rok mana bagwi Khumpui TV. Hambai.